Hello guys, welcome. We call it mufuku.
ukoreda abantwana bakho. Umsebenzi ofana uwenze ufundisa abantwana bakho. Amen. Amen. Ukubuya la. Ufundisa abantwana bakho ukuthi ungena ngaphi ezulwini. Amen. Amen. Ekhaya lingawena lo mama abadazubeka abantu bakho bambili. Shupega pasi. Uya wa Yesu changu Israeli wa Yesu changu Faro. Yesha Moses. Sendelen Vekumbula emuva Lesizizwe ezikulu zasihlutsha ngumfaro Bethi ngabe sendleleni Vekumbula emuva Lesizizwe ezikulu zasihlutsha ngumfaro Uyakanya Yesu wetu Uyakanya Yesu wetu Umphefumlo uyakanya Lapho ungabheka
Hallelujah.